Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Cette semaine encore, comme chaque semaine, on a l'habitude tous les semaines, dans cette émission qui appelle l'artiste de la semaine. Et cette semaine encore, dans cette émission, nou na le plaisir de recevoir quelqu'un qui est de La Réunion, quelqu'un qui chante depuis pas mal de temps. D'ailleurs, ses clips passent chez nous de temps en temps. Comme ça, il a fait nous le plaisir de venir ici même, Bassin Labou, pour nous rejoindre cet après-midi-là. Il appelle Georges. Koman i lé, Georges ? Ça va. Ça va. Georges, koman ? Maillot. Maillot, Georges Maillot. Alors, Georges, moin mi apèl aou Georges. Oui, pa grav. Hein ? Oui. Pa grav, pa grav, hein. Richard, qui est à la régie de l'autre côté, i apèl aou Monsieur Maillot. Bon, mé pa oblizé Maillot, monsieur. Pa oblizé. Hein ? Non. Ouais, ouais, ouais. Ah, moin mi apèl aou Georges, parske mi koné aou dopi pa mal de tan, moin, dopi in bout de tan. Out bann klip ou dépoz shé nou, dopi konbien de tan ankor ? Ah, ben, fé omoin, nou, dan omoin 3 an, pa in bout. 3 an, promié morso la sorti na 3 an de sa, apépré. Ah oui, ouais. 3 an de sa, hein. Koman i apèl le promié morso la ? Ben, le bann morso. Sé pa La Réunion, non ? Non, sé pa La Réunion, La Réunion, li vien apré, hein. Nana in slow. Ah oui. On vient de toi. Oui. Épi, kosa k'la ariv apré. Ah, konbien morso konmsa ou néna donk, monsieur Georges ? Ben, la, moin néna tout ansanm, fé amoin 13 morso. 13 morso. 13. Hein, é 13 morso ke, a kèl landroi ou abit, ou ? Sainte-Marie, dan Lespérans. Dan Lespérans, la-o. Laba, lèr lé fré laba, hein ? Voilà. É lèr lé fré la-o, donk ou gingn ékri laba, ou. Oui. Hein, ou gingn ékri in pé laba, hein. Tout bann morso, ou mèm ékri bann morso, bann tèks, tousa. Oui. Ouais, ouais. Mé koman ou fé pou la mizik alor ? Parske ou lé pa mizisien tro. Non, ben, mi fé in ti pé par moin mèm. Hein. Zis pou moin inspir amoin lé parol. Lé parol. É apré, mi aranz ali de manièr pou apré mi amenn le studio. Au studio, hein, avèk Richard laba. Voilà. Ouais, alor, Georges, aou, la mizik, sé koi ? Ou sé slow, séga, oubien sé dot mizik ankor ? Ben, pou linstan, moin la fé séga, slow. Oui. Épi in ti janr reggae osi. Reggae osi, alor ? Voilà. Ah, ou fé reggae osi, alor ? Voilà. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. In ti reggae. Hein, hein. Ben, in ti lézé, mé pa vréman le bon zafèr, mé ma fé d'apré mon ritm. Ah bon, dakor. Voilà. Ou na dé album déza, ou fine sorti ou non ? Ben, fé amoin déza tout ansanm 13, bon, ouais, ou koné. Non, 13 morso. 13 morso. Mé d'album, de CD ? CD, bon, konm la, sa i marsh pa tro. Hein, hein. Mé vit fé, parske sé plis dépans ke kékshoz de bon. Ah bah ouais, ouais, ouais. Donk ou na dé klip, hein, voilà, dé klip ke demoun i pé alé voir sur Internet, bien sûr, hein. Voilà. Ouais, ouais, hein, mé par kont, pa de CD. Ou na in prozé de CD in zour ou lot, oubien pa ditou ? Ben, vi koman le moun i sava la, mi oi pa tro lintéré, hein. Pa tro lintéré. Pa tro lintéré. Moin, mi fé sa konmsa, pou moin, fé plézir amoin. Ouais, ouais, ouais. Sé mon plézir pèrsonèl, sa, bon, la mizik, hein, ouais, ouais. La mizik, épi, bon, konm mi oi, mi gingn distré amoin in pé dedan, ouais, ouais, hein, ben, mi fé sa. É la, tou lé zour ou shant ? Tou lé zour mi shant. Tou lé zour ou shant, hein, ouais, ouais. Voilà. Parske moin, dovan la, konm moin dan mon loto, mi anvoy mon USB, tout le lon de shomin, mi donn paké. Hein, ou shant koi, bann morso, ou mèt le fon mizikal dèrièr pou shant bann morso. Voilà. Ah, voilà. Ma konpri koman ou fé alor mintnan. Voilà, voilà. Hein, é ou ékout in ti pé bann morso lézot osi ? Lézot osi, mi ékout bonpé. É a La Rényon, bann morso lézot ke ou yèm bien konmsa, sé koi ? Ah, sé dan lé zané 80. Ah bon ? 70, 80, la, té mon afèr, la. Morso La Rényon, pi morso lot koté laba. La Rényon. La Rényon. Mé dan 70, 80, kisa lavé konmsa, konm artis dan ? Ah, ben, moin, bann Pierre Rosély, tout sé bann Clipa, néna bonpé alor. Ouais, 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 ouais. Ben, sa, moin, sété mon bann afèr, sa. Jean-Paul Volnay, voilà. Jean-Pierre Boyer, voilà, sa, mon afèr. Gaby Laï-Kune, oui. Ah, é tousa. É ou la koni osi Monsieur Paul Johnny Laporte osi. Voilà. Ouais, avèk son morso Kari Bichik, la sézon Bichik, la osi, ah, ben, sa osi, bon. Ah, sézon Bichik, la, ouais. Ouais. É tout sé bann morso, ala, sé bann shantèr la, la inspir aou sa pandan lontan, voilà, inspir amoin, mi di, ben, moin osi, poukoi pa fé mon ti zafèr par moin mèm. Hein, hein, ouais, ouais. Avan, nou lavé in ti group pou sa, zoué in ti pé de mizik, la, in ti pé, in ti lorkès. Ouais, ouais. Mé o bout di kont, konm in fanm lavé di, oh, tien pa tro d'bout. Ah ouais. Ben, mi di, sé konmsa, bon. Akoz té pa lo bout konmsa ? Ben, ou koné, l'inn i gingn pa vnir, lot lé malad. Dakor, dakor. Na marmay pou véyé. Hein, non, konm marmay pou véyé, la ? Ben, dan tan lontan. Ah, ou sé jenn marmay, i vien fé zanfan. Pran bann gramoun, la fine fé zanfan, na rienk ti zanfan, ti zanfan, i shoizi pa lèr véyé, hein. Kan li la anvi, li vèy. Hein, si li la pa anvi, li na son momon, son papa vèy lo zanfan. Ti zanfan. Voilà, mé dan tan la, té konmsa, lé pa in shoi. Ben, astèr, konm mi oi la fé dir, dizon, la foiré. Ouais, ouais. Bin, mi di, vo mié mi kit apa, moin, ma alé dousman, dousman, moin tousèl. Ouais, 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 ouais. Voilà. Dousman, dousman, hein. Ah, donk La Rényon, bann shantèr La Rényon la inspir aou in pé. Mé pa sèlman bann shantèr La Rényon, in pé tout zafèr su La Rényon, parske ou néna in promié morso ke nou sa fé tout suit la, hein, i apèl La Rényon. Oui. Na lontan sa ? Ah bin sa, mi vien fèr sa, an aproshant, Dèrnièrman sa, avèk Richard ? 3 moi, voilà. Ah, ouais, ouais, avèk Richard, sa, hein. Moin la fé sa, moin la anrozistr avèk li. Bin, an aproshant pétèt 3 moi, Dakor, alor. 3, 6 moi pou proshin. Ah bon, é bon, ékout, sak nou fé la, hein, Richard ki lé a la réji de lot koté laba, hein, i koup in ti kou. Moin, mi mèt amoin lot koté, parske mon gitar lé laba, hein. Ouais. Le fil pétèt lé pa asé long pou ariv ziska isi, moin lé lot koté, moin, hein. Ouais. Alor, nou va revnir isi avèk kout mikro, épi apré, nou fé le morso i apèl La Rényon. Lé bon ? Pa de problèm. Ok, alor, alé, lé parti. La Rényon port bien son non. Li akèy tout bann nasion. La Rényon port bien son non. Li akèy tout bann nasion. Shinoi la, oui, zot lé la. Morisien, oui, zot lé la. Malgash, oui, zot lé la. Maoré, oui, zot lé la. Sa, nout patrimoine, nout fason viv tout ansanm. Sa, nout patrimoine, nout fason viv tout ansanm. La Rényon port bien son non. Li akèy tout bann nasion. La Rényon port bien son non. Li akèy tout bann nasion. Shinoi la, oui, zot lé la. Maoré, oui, zot lé la. Malgash, oui, zot lé la. Sa, nout patrimoine, nout fason viv tout ansanm. Sa, nout patrimoine, nout fason viv tout ansanm. La Rényon port bien son non. Li akèy tout bann nasion. La Rényon port bien son non. Li akèy tout bann nasion. Shinoi, Shinoi la, oui, zot lé la. Morisien, oui, zot lé la. Malgash, oui, zot lé la. Maoré, oui, zot lé la. Ébin, nou lé toujour la, la fine arivé la, nou lé la, ma repran mon plas, moin, in, é morso La Rényon. É morso La Rényon la, kosa ou di dann la, ou ? Bin, kom mi oi, pou moin, la inspir amoin, La Rényon i akèy in pé tout demoun. Oui. I di nou lé métisé, mé vréman, kom ma romarké, i rojèt pa pèrsone. Ouais, ouais, ouais. I rojèt pa pèrsone isi. I rojèt pa pèrsone, nou. Ouais, la preuve, d'ailleurs, regarde ici, là, actuellement, aujourd'hui, il y a des Indiens de l'Inde qui est là, là. É la, sé pou sa, La Rényon i akèy tout nasion. Ah, dakor, dakor, dakor. É ousa sa i sort tousa, oh ? Bin, sé, ou koné, sa, i réfléshi, linspirasion i vien d'in kou. I vien d'in kou. Bin, apré, bin, ou sa i rod lé mo ki akord avèk. Ouais, ouais. Bin, ou sa i anvoy apré. Ah, dakor, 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 dakor. É mi sa di aou in afèr la, sé ke la mizik la, in, dopi tan pti mèm ou té i shant, oubien la ariv aou sa dernié moman la, la dernié, néna apépré 3 an de sa, parske la fé ke 3 an mi koné ou shant, in. Oui. Voilà, bin, sé égzaktoman kom ou di. Avan, non, pa ditou. Voilà, non, pa ditou. Avan, moin té zoué plito in ti pé de gitar. Ouais, ouais. Komsa, sa i zoué in ti pé de, a mon fason, kom mi gingn, in. Ouais, ouais. San konprann kosa mi fé. Ouais, ouais. Voilà. Mé moin, dopi tan pti, ma apri in gitar, ma éséy aprann par moin mèm. Ouais, ouais. Bin, ma pa gingn alé loin, mé mi di, moin, zis pou inspir amoin, pou moin konprann kosa mi di, moin fé in ti shanson. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Ah, dakor, alor. An parlan d'in ti shanson, in, la, kom sé pa de koutim dan l'artiste de la semaine de fèr de live, mé la, zordi, nou la fé in dézièm morso ki apèl, koman sa i apèl, se morso-la ? In dézièm morso la ? Ousa nou la fé le... Ou koné pi le tit ? Kan nou la trouv aou. Kan nou la trouv aou. Kan moin la trouv aou. Kan moin la trouv aou. Voilà. In, sa sé in shanson d'amour, sa, non ? Voilà. In séga mèm. Bin, in ti séga mèm. In ti séga mèm, in. Omoin konmsa, bin, nou tout, nou fo nou pas par la. Ouais, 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 ouais. Ou i èm séga la, in ? Voilà. In ? É ou la fé in pé de slow osi, ou la di amoin, in ? Bin oui, ma fé inn, ma fé dé. Dé. In, in. Inn, sé sur la maman. Oui. É lot, sé la maman, on vient de toi. Oui. É sèl-la, mi kroi, sé in fanm mèm, in. Ah bon ? Voilà. Na rienk in fanm mèm pou inspir. Voilà, tout sé in fanm mèm, voilà. Tout sé zistoir de fanm, de tout fason, in. Mé bon, OK. Richard la déza pré laba. Nou va rofé la mèm shoz, mé apré invèrs, sa, sé in ti kou lot koté laba. Épi apré, nou fé se morso-la ki apèl Kan moin la trouv aou. Kan moin la trouv aou. Kan moin la trouv aou. Alé, lé parti, la. Kan moin la trouv aou, mon kèr i di amoin alé pa pli loin. Kan moin la trouv aou, mon kèr i di amoin alé pa pli loin. Moin domann aou si ou vé de moin. Konmsa dmin ma domann out min. Domann aou si ou vé de moin. Konmsa dmin ma domann out min. Volé mami, é moin, moin lé papi. Zordi ou lé mami, é moin, moin lé papi. Moin la trouv aou. Mon kèr i di amoin alé pa pli loin. Kan moin la trouv aou, mon kèr i di amoin alé pa pli loin. Domann aou si ou vé de moin. Konmsa dmin ma domann out min. Domann aou si ou vé de moin. Konmsa dmin ma domann out min. Kan ma trouv aou, in, Kan ma trouv aou, in morso. Sa osi parèy, vien fé sa, dernié morso, sa. Oui, oui. Dernié morso, sa, in. Dernié. Bin la, sé dernié tan, kosa la ariv aou, ou la ékri dé troi morso, la, sé dernié tan, la, sort dé troi, la. Bin la, ni linspirasion, moin la di, bin, ma fé touzour in ti pé. Mé sa, dan in pé lontan, la, in pé dan le bidjé, parske moin, vé dir, moin, bin, ou pé pa alé tro vit, pli vit ke la mizik. Sa va dousman, dousman, dousman. Mé ou ékri vit, ou in instan, ou fé in morso, non ? Ouais, a vré dir, mèm pa bezoin ékrir, moin. Ah, ou ékri pa, ou ? Moin, non. Dan la tèt. Mi fé dan la tèt, épi si i korespon, sa lé kalé, sa va. Mé kan ou ariv an studio avèk Richard laba la, bin, la, i pran rien, si bout papié, la. Koman ou la fé ? Ou la di Richard koman, tout dan la tèt ? Non, moin la anrozistré. Ou la anrozistré, ou la donn ali avan. Anrozistré. Ma anrozistré in ti son kan mèm pou li. Oui. É apré, bon, nou la apri dousman, dousman, nou tout ansanm. Nou la mèt o poin. Dakor, alor, OK, alor. Richard, i konpran. É Richard, i konpran. Richard ki lé a la réji aktièlman, la, in, Richard Kanal Austral, in, bien sir, in. É parske Richard osi, dan sé zèr pèrdi, shé li, le soir, son kaz, kèlk artis, dé kamarad ali, dé dalon ali, i vien épi li anrozistr osi dé morso konmsa ke li mix é ke li fé aou in makèt pou ke ou puis alé mèt sur in album, in CD apré pli tar, in. La, konbien de morso ou la anrozistré la dernièrman, la ? La, dernièrman, la fé sis. Sis morso la, alor. Voilà. Bon, ou gingn fé in album, ou sou TV, mèt in ti pé o né dsi. Mé koné lalbum, i vann pi. Bin, i vann pi. I vann pi, in. Sa va pa rien. Bin voilà, voilà, voilà. Déza, sat avan, moin lé la, ziska lèr, lé CD lé ankor la. Ah, donk ou lavé déza in album ? Moin lavé déza, in. In album déza avan. Mé sé sa ki ma té tann di aou talèr, ouais, moin la pa fé lalbum ditou. Si ou lavé inn, ma té koné sa. Ouais, ouais, ouais. Mé la, astèr la pi intérès amoin tro. Ouais, ouais. Bin, fé pas in pé dési Kanal Austral, épi bann YouTube, tout zafèr. Donk, ou fé dé klip plito. Voilà, fé dé klip, omoin, konmsa, fé konèt in pé. Voilà. Épi, kan néna in ti moman de fèt, bon, mi shant in pé pou la fami, dan lé moman de fèt. Ouais. Ou sinon, dovan la méri, kan i ariv lokazion. Kan i ariv périod zéléksion, konm la, aktièlman, la, non, sa, sa, sa la, mi inspir pa moin tro. Non, pa tro. Banna i apèl pa ou, ou vien shant in ti pé, non ? Non, non, non. Ah bon, ouais, bon. Mé déza, moin lé pa dèrièr azot. Hein. Mi suiv pa tro sa, moin pa tro lo tan osi, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà, pa tro lo tan kour dèrièr azot. Parske déza, i fé tro tar, é moin, ariv in lèr, bon, moin rant ma kaz, moin. Sirtou, i fé bon la-o, Lespérans, la-o, i fé fré la-o, hein. An pa kan in moman de fèt. Ouais. Bon, mi rod pa lèr, hein, mé zéléksion, mi pé san pasé. Ah ben oui, ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon. An tou ka, mèrsi bien, hein, Georges Maillot, hein, ke nou lavé sèt aprémidi, Bassin Labou isi, dan sèt émision ki apèl L'artiste de la semaine, ou lé l'artiste de cette semaine sur Kanal Austral. É fé plézir anou parske sa fé lontan ke ou batay dan out mizik, sa fé lontan ke ou éséy d'émèrjé in ti pé, de respiré in ti pé dan la mizik, hein. É la, sé dèrnié tan, ou la désid in kou, la. La, mi san ke lé bon, la. Non ? Parti. La, lé parti, la, hein. Ah, lé parti. Sis morso k'ou vien d'anrozistré, dé klip k'ou vien de fèr osi, la. Ouais. Lo dèrnié klip nou sava rogardé, la, koman i apèl sa ? La Réunion. La Réunion, sa ? Épi, Kan ma trouv aou. Lé bon. Lekèl, Richard, i kal, la ? Bin, mèt Kan ma trouv aou, Kan ma trouv aou, parske Richard, non, pa plito Kan ma trouv aou, pou lot. Lot, alor. Voilà. Richard i koné, li. Oui, Richard i koné, de tout fason, sé li la fé lo klip. Oui, li koné, li. Li koné, li. Bin. Lé bon, alor, OK. In ti mo avan la kaméra laba, avan nou sava. Bin, mi di aou mèrsi. Moin kontan zot i akèy amoin, oui, o Richard, tout sa. Bin, mèrsi pou se ti interview. Lé bon, OK, mèrsi osi. Nou lavé Richard la réji de lot koté, nou lavé Julie laba, hein, antrinn diskit avèk bann Zindien de l'Inde, laba lot koté laba, hein, mé i koné pa tann koz anglé èk bann la, ya. Ah. Nou va retrouv in ot zour, alor. Pa de problèm. Hein, ou koné shomin mintnan ? Pa, pa. Ou la pèrd in pé, mé mintnan ou koné shomin. Voilà, lé in ti pé difisil, mé lé parti. Ah, mé isi, ou lé dan in karo d'boi isi, lé normal. Voilà. Hein, i fo trouvé. Lé trankil. Ah, trankil isi. Ouais. É bon, mésyé Maillot Georges. Voilà, alé, nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine, toujour sur Kanal Austral. Alé, à la semaine prochaine. La Rényon port bien son non, li akèy tout bann nasion. La Rényon port bien son non, li akèy tout bann nasion. Shinoi la, oui, zot lé la. Morisien, oui, zot lé la. Malgash, oui, zot lé la. Maoré, oui, zot lé la. Sa nout patrimoine, nout fason viv tout ansanm. Sa nout patrimoine, nout fason viv tout ansanm. La Rényon port bien son non, li akèy tout bann nasion. La Rényon port bien son non, li akèy tout bann nasion. Sa nout patrimoine, nout fason viv tout ansanm. Sa nout patrimoine, nout fason viv tout ansanm. La Rényon port bien son non, li akèy tout bann nasion. La Rényon port bien son non, li akèy tout bann nasion. La Rényon port bien son non, li akèy tout bann nasion. La Rényon port bien son non. Li akèy